Hello. Gualzawhna pen kideih tek napi in ahi hangin ah pawlkhat ten ah cimhuai sa uh hi. Tua ahih manin nang zong gualzo napi cin, a thadah ahih kei leh cimhuai a sa mi khat na hi a leh hih thugenna podcast limtakin na ngaihsak in. Bang hiam cih leh gualzawhna i ngah nadingin ah midangte a thadah mahmah laitak, a sepnop laitak, loh laitakin ah en i sep kul in ah, zingsang i thawh baih kul in ah, i sepsa khat i sep kikkik kul hi. Tua lo in ah gualzawhna pen kilo zo lo hi. Tua hi a, hih gualzawhna pen thakhat thu in ah a lianpi in kipat vatna ahih kei leh, a lawphuai den kei thu hi lo in ah, tua bek tham lo in ah motivation tawh gualzawhna kingah lo zaw a, gualzawhna pen discipline ahih manin ah mi khempeuh in tua gualzawhna pen a lawhnop mahmah hong in ah a process mah de, tua hun sungah tua gualzawhna khat i ngah theih nadingin ah a sepzia, a kalsuanzia pen kideih gai lo hi. Bang hiam cih leh midang khat a tawl pian nak vua leh nuamtakin ah a tawl ngak hithiat hun tak ciangin a gualzo ding mipa, midang khat sangin a sangzaw a tung nuam mipa pen tua bangin ah lum hithiat cih bang om thei lo a, tawl ngak hithiat cih bang om thei lo in ah, tua a sepsa khat, a kisinsin, gentehna git tum siam nuam khat bang ahih leh midangte in ah a nai khat nai nih sung practice in ah kisin a om laitakin tua nu tua pa pen tua dangte sangin ah nai khat nai nih bang kisin zaw, hanciam zaw, kukhal zaw kul ahih manin ah tua gualzawhna pen mi kim in deih napi in ah, nang le kei in zong deih napi in ah, tuni dong i gualzawh theih nai lohna pen a gualzawhna bek lo nuam in ah a process i nan zawh loh man zong hi kha ding hi. A kibang khat, midangte in ah a manlang mah de quick, tu laitak bang hi leh pen a leitung khantohna tawh kizui in ah a manlang vive kideih hi. IT khantohna tawh kizui in na pen a manlang, a manlang in kingah nuam in ah tua pen gualzawhna i zia tawh kilehbulh kik hi. Bang hiam cih leh a gualzawhna i ngah nadingin ah khat pen lungduai takin ah i sep kul a, a hun zong la kha ding hi. Tua hun la in ah i sep ding pen kuamah in ah hun kipia zo lo ahih manin ah khat veivei tak ciangin gualzo dektak bui a phak kuat a tawp i cih mah bangin ah gualzo kuankuan in ah i tawp hun tam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh en a damdam a pai ding pen nopsa lo ahih manin, nawhsa taka pai, ahih kei leh nawhsa takin ah gualzawhna lo nuam ahih manin ah tua hangin ah gualzawhna i ngah loh thu le la tampi tak om hi. Tua hi a, hih gualzawhna pen a lianpi in ah khantoh hanhanna kal tampi tak suantoh vavana hi lo zaw in ah, damdam in ah neu panin ah kipattohna pongman in ah taitohtohna hi zaw ahih manin ah, mi tampi in ah hih gualzawhna pen success cih pen cimhuai, boring mah de, cimhuai sa uh hi. A hangin ah a gualzawhna lian pen a cimhuai hi lo zaw in tua gualzawhna ngah nadingin ah hanciamna, hun piakna, cihtakna, lungduainate pen amau cimhuai sa uh hi. Tua hi a, nang zong, kei zong tua bangin ah gualzawhna ngah nadingin a citak lo, ahih kei leh a cimhuai a sa mi khat i hih leh pen hih gualzawhna pen ei a dingin ah hong gamla thei ding a, tua bek tham lo in ah cimhuai sa i hih manin ah hanciam nopna, sep nopna lungsim, i khialkhiat ciangin ah sep kikkik nopna lungsim hong om lo ding ahih manin ah gualzawhna pen ei tawh kigamla thei ding hi. Tuni nang gualzawhna pen cimtak huai a sa mipa na hiam? Ahih kei leh gualzawhna a lo nuam takpi na hiam? Na lawh nop takpi a leh na sep khat, na sep kik kul ding a, na kisinsin kul ding a, hun pia in ah lungduai takin na sep kul ding hi. Tua lo in ah tuate na sep nop kei leh nang zong pen gualzawhna in ah cimhuai hi a ci nu a ci pa hi ding hi teh. Tua ahih manin gualzawhna pen nang a dingin ah a cimhuai hiam, a thadah huai hiam? Lungdam.